Tveir menn sem voru fluttir þungt haldnir á Landspítalann í síðustu viku eru taldir hafa innbyrt hættuleg efni sem virðast vera í umferð á svörtum markaði. Lögregla lýsir miklum áhyggjum. Forseti Úkraínu segir tímabært að Evrópuríki stofni fjölþjóðlegan her til að tryggja varnir álfunnar. Ekki sé lengur hægt að reiða sig á stuðning Bandaríkjamanna. Forsætisráðherra Íslands vill frekar styrkja NATO. Bankastjóri Arion telur að sameining við Íslandsbanka komi neytendum til góða. Hann bjartsýnn á að samkeppniseftirlitið heimili samrunan. Leðurblaka sem fannst í Reykjavík í síðasta mánuði var ekki sýkt af hundaæði, en leðurblökur eru oft smitberar hættulegustu sjúkdóma sem þekkjast. Rannsakað hvort hún hafi borið með sér aðrar veirur. Flestir þekkja klappstýrur úr amerískum bíómyndum eða amerískum fótbolta, en þær finnast einnig í fimleikahúsi Fylkis, því þar æfa tæplega 30 klappstýrur í hverri viku. Gott kvöld. Tveir menn voru fluttir þungt haldnir á Landspítalann í síðustu viku eftir að hafa innbyrt stórhættuleg efni sem lögregla hefur varað við. Talið að þeir hafi innbyrt fölsuð kvíðalyf sem eru svo sterk að þau geta lamað öndunarfæri. Þegar hefur einn látist eftir inntöku slíkra lyfja. Töflurnar eru oftar en ekki seldar undir þeim formerkjum að vera önnur lyf á borð við Xanax sem eiga að hafa kvíðastillandi og róandi áhrif. Töflurnar eru hins vegar falsaðar og geta reynst stórhættulegar. Við fengum tilkynningu núna daginn bara annarlegt ástand hjá tveimur mönnum, ungum mönnum. Það eru bara rúmlega 20 og hinum á 30-aldri, nær 30 ára. Og ástandi bara mjög alvarlegt. Annað að reynda báðir fluttar á spítala, en annað að algjörlega meðvitundalaus og var bara í öndunarvél í 3 sólarhringa. Mennirnir tveir höfðu innbyrt efni sem voru í gulum lyfjahylkjum. Verið að greina innihaldið en fyrstu rannsóknir sýna virkaefnið brómasólam sem hefur slævandi áhrif en getur líka lamað öndunarfæri, sérstaklega ef það tekið í stórum skömmtum. Það nú bara með þessi blessuðu lyf, töflur eða hvað á að kalla þetta, að það veit enginn hvað í þessu. Bara ekki hugmynd. Mennirnir eru báðir á batavegi samkvæmt upplýsingum fréttastofu. Þá var greint frá því í síðustu viku að lögregla hefði til rannsóknar dauðsfall sem einnig rakið til inntöku á fölsuðu Xanax-lyfi sem einnig var í gulum hylkjum, en í því fannst efni sem heitir flúalprazolam. Fleiri hættuleg efni eru til rannsóknar sem ekki hafa sést áður, bleikar töflur sem kallast pönnusér og eru tvöfalt sterkari en aðrar MDMA-töflur sem hafa verið haldlegar og aðrar sambærilegar, bláar að lit, sem taldar eru enn sterkari. Því miður þá bara það að gerast að fólk að innbyrða þetta og með alveg hörmulegum afleiðingum. Við höfum bara miklar áhyggjur af þessu og ég veit ekki hvað maður á eiginlega að segja bara við fólk í tengslum við þetta, bæði þá sem að innbyrða þetta og náttúrulega þá sem að selja þetta bara komið þessu undan. Þetta einhver algjör óþæri sem í gangi núna, bara burtu með þetta. Og þá til heim. Úkraínuforseti segir að Evrópuríki verði að stofna fjölþjóðlegan her til að tryggja varnir álfunnar. Stefna nýrra stjórnvalda í Bandaríkjunum sýni að Evrópa geti ekki reitt sig á aðra og verði að standa á eigin fótum. Þetta sagði hann á öryggisráðstefnunni í München í Þýskalandi í morgun, þar sem þjóðarleiðtogar og forsvarsmenn stærstu alþjóðasamtaka heims koma saman. Friðarumleitanir í Úkraínu og öryggi Evrópu eru efst á baugi. Zelenski segir að eftir 3 ára innrásarstríð Rússlands í Úkraínu hafi það sýnt sig að Evrópuríki geti í sameiningu stofnað her. Let's be honest, now we can't rule out the possibility that America might say no to Europe on issues that threaten it. Many leaders have talked about Europe that needs its own military, an army of Europe. And I really believe that time has come. The armed forces of Europe must be created.
Zelenský sagði einnig að hann væri afar ósáttur við að Donald Trump Bandaríkjaforseti hefði fyrst rætt við Putin Rússlandsforseta frið í Úkraínu áður en hann talaði við sig. Hann segir þó mikilvægast að Trump komi fyrst á sinn fund áður en hann fundar með Putin. Ákvarðanir framtíð Úkraínu megi ekki taka án aðkomu Úkraínumanna sjálfra. Ukraine will never accept deals made behind our backs without our involvement. And the same rule should apply to all of Europe. No decisions about Ukraine without Ukraine, no decisions about Europe without Europe. Putin will try to get the US president standing on Red Square on May 9th this year, not as a respected leader, but as a prop in his own performance. We don't need that. We need real success. We need real peace. Albert Jónsson, sérfræðingur í alþjóðamálum, velkomin. Takk. Zelenský talaði þarna að stofna fjölþjóðlegan her meðal Evrópuríkja til þess að styrkja varnir álfunnar betur. Er þetta raunhæft? Já, þetta er raunhæft í þeim skilningi að Evrópuríkin hafa auðvitað fjárhagslega burði til þess. Þetta er meira spurning pólitískan vilja og hvort að hann komi í ljós. Það sem hins vegar þessi ummæli Zelenskís og þetta mál tengist er stórfrétt í vikunni sem var að nýlandvarnar á þeirra Bandaríkjanna, hann kemur til Evrópu og hann lýsir því yfir að strategískar staðreyndir, eins og hann kallaði það, kom í veg fyrir að Bandaríkin geti áfram borið hitann og þungan af vörnum Evrópu. Hvað á hann við? Jú, hann er að tala mikla breytingu á alþjóðakerfinu. Það að Kína er orðið stórveldi við hliðina á Bandaríkjunum, annað risaveldi, á tveimur risaveldum í alþjóðakerfinu. Og atorka og athygli Bandaríkjanna mun í síauknum mæli beinast að Asíu Kyrrahafi en ekki Evrópu og Atlantshafi og samkeppni við Kína undirtök í alþjóðakerfinu. Við sögum fréttir að það í gær að varaforseti Bandaríkjanna J.D. Vance, hann talaði svona digurbarkalega í sinni ræðu og í München bandalagsríki í Evrópu, til dæmis Bretland og sagði þau hafa brugðist kjósendum sinnum með stefnumörkun sinni. Er samband milli Bandaríkjanna og Evrópu eitthvað að stirðna og er það ekki óvenjulegt? Já, þetta er mjög áhugaverð ræða og svona sérstök og kannski ekki óviðeigandi enda stígðun marga viðstadda manni skilst og skiljanlega. Sko þarna náttúrulega varaforsetinn að fara út af prógramminu, hann átti nú að tala held ég aðal öryggismál í Evrópu, en hann gerði það ekki. Hann fór að tala þessi mál öll og Evróps málefni svona frá sjónarhólið þeirrar hugmyndafræði kannski sem að segja maður, sem einkennir Trump-stjórnina. Hvernig það þróast og hvað áhrif það hefur á samskipti í Evrópu, gæti orðið töluverð, menn að Trump bara rétt að byrja og 4 ár eftir og svo framvegis. En þessi þáttur sem ég var að tala áðan, þessi grundvallar breyting sem er ekki nógsamlega oft mynd á alþjóðakerfinu sem felst í því að Kína er annað stórveldið í kerfinu við hliðina á Bandaríkjunum, hún auðvitað er það sem hefur mest áhrif á samskipti Bandaríkjanna Evrópu, hlutverk Bandaríkjanna í evrópskum öryggismálum. Albert Jónsson, þakka þér kærlega fyrir komuna. En við höfum ekki sagt skilið við þetta því forsætisráðherra Íslands sem stöddir í München hefur ekki áhyggjur af að samband Evrópu og Bandaríkjanna sé að stirðna. Með nýjum forseta í Hvíta húsinu blási nýir vindar og bandalagsþjóðir verða að haga seglum eftir því. En sko lykilatriði hérna fólk komið hérna í samtal, það er eðli þessara ráðstefnu og fólk bara að horfa núna fram á veginn. Það kemur upp kannski, breyting í síðustu viku hvernig Bandaríkin ætla sér mögulega að haga í samskiptum við Evrópu og Úkraínu í öryggis- og varnarmálum. Fólk þarf þá bara að taka stöðuna og halda áfram og leita nýrra leiða til þess að standa með Úkraínu fyrst og fremst. Henni finnst ekki tímabært að ræða myndun nýs evrópsks hers. Nú þegar sé til vettvangur fyrir hernaðarsamstarf Atlantshafsbandalagið. Það er ekki tímabært að spyrja svona spurninga vegna þetta, þessi stefna er eiginlega ennþá í mótum, en eins og ég segi, heraflinn og fókusinn þegar kemur að varnarmálum í flestum þessara Evrópuríkja hefur komið í gegnum NATO og ég heyri á flestum stöðum vilja til þess að beita bara NATO þá með aðeins fókusari hætti. En ég myndi líka segja, ef við færum okkur aðeins yfir til Íslands, þetta er auðvitað að vekja fólk til umhugsunar hvernig varnarmálum verið háttað til lengri tíma á Íslandi og við höfum í ríkisstjórninu lagt áherslu á því að það verði endurskoðuð til dæmis varnarmálastefna á Íslandi
og við þurfum að huga bara á því að styrkja áfram okkar samband við Norðurlöndin, við Eystrasaltslöndin, við öll þessi NATO-lönd og það er náttúrulega ástæðan fyrir því ég er hérna áttur. Þá að öðru. Bankastjóri Arion telur að sameining við Íslandsbanka myndi styrkja samkeppnishæfni á fjármálamarkaði og koma neytendum til góða. Íslandsbanki ætlar að taka hugmyndir samruna til skoðunar. Stjórn Arion banka lýsti í gær yfir áhuga á samrunaviðræðum við Íslandsbanka eftir að fjármálaráðuneytið kynnti fyrirkomulag sölu og eftirstandandi hluti ríkisins í bankanum. Við teljum þetta vera gott tækifæri til þess að ná fram kostnaðarhagræðingu í þessu fjármálakerfi sem við erum að reka hérna í þessu litla hagkerfi með mjög viðamiklu regluverki sem kemur frá Evrópu til hagsbóta fyrir neytendur. Samrunin geti tryggt 5 milljarða sparnað fyrir neytendur á ári. Það eru margar leiðir til þess að tryggja það að þetta skilir sér til neytenda. 2017 gerir Samkeppniseftirlitið sátt við bankana sem breytti lántökugjöldum og íbúðalánum, bjó til miklu meiri hreyfanleika og sparaði neytendum háar fjárhæðir. Og við teljum að það sé hægt að fara í svipaðar aðgerðir. Með þessu myndi stóru viðskiptabönkunum fækka úr 3 í 2. En tilheyrir það sér til hagsbóta að það draga úr samkeppni á þessum litla markaði sem er hér á Íslandi? Já, við teljum að þetta geti þvert á móti aukið samkeppni. Mótvægisaðgerðir getur líka falist í því að styrkja aðra samkeppnisaðila sem er ekki kerfislega mikilvægir og búa ekki við sömu íþyngjandi reglur. Stóru viðskiptabankarnir 3 eru flokkaðir sem kerfislega mikilvæg fyrirtæki samkvæmt evrópskri löggjöf. Íslandsbanki hefur tekið þessar hugmyndir til skoðunar og Benedikt segist bjartsýnn á að Samkeppniseftirlitið heimili samrunan. Já, annars hefðu við ekki verið að fara af stað, já. Ég held að þetta sé mikið framfaraskref fyrir Ísland, fyrir íslenska neytendur, fyrir hagkerfið okkar sem er auðvitað í mjög miklu alþjóðlegri samkeppni líka. Hamas-samtökin slepptu í morgun 3 gíslum úr haldi og samhliða slepptu Ísraelar Palestínumönnum lausum. Í byrjun vikunar stefndi í að gíslunum yrði ekki sleppt og að til átaka kæmi að nýju á Gaza. Vopnahlésamningar halda þó enn sinn. Hamas sakaði Ísraela á mánudagum að gera árásir á Gaza og tilkynnti að engum gíslum yrði sleppt helgina eins og gert hafði verið ráð fyrir. Viðbrögð stjórnvalda í Ísrael voru hörð. Þau vísuðu þess á bug og sögðu að til árása kæmi á Gaza ef gíslum yrði ekki sleppt. Og svo fór að lokum að samkomulagið hélt. Hamas-liðar leiddu gíslana í hendur fulltrúa Rauða krossins í borginni Khan Yunis á Gaza í morgun að undangenginni stuttri athöfn. Þaðan voru þeir fluttir yfir landamærin til Ísraels og aðstandendur þeirra fögnuðu ákaft þegar þeir komst loks í öruggar hendur. Einn gíslana sem fékk að snúa heim í dag, Sagui Dekel-Chen, faðmar hér konu sína sem fæddi dóttur þeirra aðeins 2 mánuðum eftir að Chen var rænt 7. október 2023. Hann hittir því rúmlega 1 árs dóttur sína í fyrsta sinn í dag. Og það voru endurfundir víðar. Samkvæmt samkomulagi voru Palestínumenn einnig látnir lausir í dag, alls 369 talsins. Sumir þeirra verða fluttir á Vesturbakkann en meiri hlutinn til Gaza. Og komið þeirra þangað í morgun var ákaft fagnað. Leðurblakan sem fannst í hlíðunum í Reykjavík í janúar var ekki með hundaæði. Ekki liggur fyrir hvort hún var með aðra sjúkdóma en leðurblökur eru þekktir smitberar. Jákvæðum sýnum fuglainflúensu hefur fækkað verulega undanfarið en 3. kötturinn greindist í vikunni. Leðurblaka sást á sveimi á höfuðborgarsvæðinu undir lok janúar og var fönguð í hlíðunum í Reykjavík nokkrum dögum síðar. Hún var aflífuð og farið með hana á rannsóknarstöðin á Keldum. Er hún ekki frosin? Því að leðurblökur eru náttúrulega þekktir smitberar af hættulegustu veirum sem við þekkjum. Óttast var að hún gæti verið með hundaæði. Það er alveg töluverður fjöldi af fólki sem deyr af hundaæði í heiminum á ári og þetta er náttúrulega einn hræðilegasti sjúkdómur sem þú getur raunverulega fengið. Ef þú ert bitin í andlitið, þá tekur þetta stuttan tíma. Ef þú ert bitin í stóru tánna, þá hefur þetta dálítinn tíma. Hún reyndist ekki sýkt af hundaæði en þá á eftir að skera úr hvort hún sé með inflúensu eða kórónuveiru. Það eru þekkt tilfelli af hundaæði í öllum löndum heimsins, nema á Íslandi. Skæð fuglainflúensa virðist vera í rénun á Íslandi en talið er að á annað 100 grágæsa hafi drepist úr henni auk fleiri fuglategunda. Þá greindist hún í mink, ref og 3 köttum. Við áttum sýni sem við gátum sett í PCR-greiningu og þau komu jákvæð. Fyrsta skipti sem að H5N5 afbrigðið greinist í heimiliskepti, já. Bara í heiminum? Í heiminum, já.
Fyrst vaknaði grunur veiruna í kettlingi þegar sjúkdómseinkenni pössuðu ekki við þekkta sjúkdóma meðal katta. Hérna erum við að horfa á jákvætt sýni. Ef það kemur upp litur í sýninu, það þýðir að það var mögnun á erfðaefni og þá sjáum við kúrfu. Þegar það kemur kúrfa, þá er það jákvætt? Þá er það jákvætt. Engin kúrfa, neikvætt. Og úr hvað dýri þetta? Þetta úr ketti. Fyrstu kötturinn sem greindist hérna. Hérna er ég með heilasýni úr kettlingnum og þetta er bara hreinlega heiladrep. Allt þetta hvíta hérna, þetta er óeðlilegt. Og ég tel mjög ólíklegt að hann hefði haft nokkurn möguleika á að lifa þessa sýkingu af. Einkennin geta verið mismunandi. Geta verið vandræði við gang, geta verið krampaköst, getur verið meðvindunarleysi. Seinni undanúrslit söngvakeppninnar fara fram í Gufunesi í kvöld og verða í beinni útsendingu að loknum fréttum, íþróttum og veðri. Kynnar eru sem fyrir þau Benediktur Valsson, Fannar Sveinsson og Gunna Dís Emilsdóttir. Gunna Dís, allt til reiðu hjá ykkur? Já, það er allt að verða klárt. Hingað streymir fólk. Það munu vera 1300 manns í salnum hér í höllinni í kvöld og við treystum því að þetta fólk muni verið í stuði og við ætlum að reyna að skila þessari stemningu og sjálfsögðu heim til ykkar. Það er búið að blása í blöðrur. Það eru 5 atriði að keppa í kvöld en það eru bara 3 farmiðar í úrslitin og hér eru listamennirnir búin að leggja allt sitt í þetta, æfa sig í margar vikur, þannig að við hlökkum bara til að vera með ykkur hérna á eftir. Takk hérlega fyrir það, Gunna Dís, og gangi ykkur vel í kvöld. En úr Eurovision eða söngvakeppni sjónvarpsins í klappstýrur, því klappstýrur frá 6 ára aldri æfa í fimleikahúsi Fylkis í hverri viku. Þjálfarinn, sem er frá Litáen, ákvað að byrja með klappstýrunámskeið þegar hún flutti til landsins og sá að ekkert slíkt stóð til boða. Margir tengja klappstýrur við Bandaríkin, amerískar bíómyndir og amerískan fótbolta. En í fimleikahúsi Fylkis æfa tæplega 30 klappstýrur í hverri viku. Eva, sem flutti til Íslands frá Litáen fyrir nokkrum árum, var klappstýra í heimalandinu og vildi halda áfram hér. En þegar hún áttaði sig á að á Íslandi væri engin hefð fyrir klappstýrum og engin slík námskeið í boði, ákvað hún að taka málin í sínar hendur. At first I started as dance classes for Lithuanian kids, but then I really noticed that I really love this. I really like, training kids. I really like to spend time with them and I love to dance. So little by little I grew this, and since there was no such a thing as cheerleading in Iceland, why not? Og áherslan er aðallega á dansinn. Vinkonurnar Alisa og Arina eru frá Úkraínu. Þrátt fyrir að vera bara 6 og 7 ára eru þær þulvanar klappstýrur og vilja fá fleiri til að prófa. Ég var að horfa þetta og mér finnst það svo gaman og ég prófaði þetta og svo var að mér finnst það svo skemmtilega og ég fór þetta að æfa. En ég fór bara að prófa þetta og því kannski þetta finnst mér þetta verið gaman. Og var það gaman? Já. En klappstýrur þurfa einhvern til að hvetja og líkt og algengt í Litáen hafa stelpurnar verið að hvetja áfram körfuboltalið. Yesterday girls were supporting Haukar in Hafnarfjörður, so they've been performing there and we are very open for many other sports just to support, because cheerleading is part of sports, so we are really looking forward into this. We also go to some other events like Festival of Nations. We have some different communities like Lithuanian communities and so on, where we also go where people invite us. So we invite. Haldið þið að þið verðið ennþá klappstýrur þegar þið verið orðin stórar? Já. Það var veðrinu. Á morgun verður svipað veður og var í dag. Austlæg átt víða 5 til 13 metrar en 13 til 20 syðst. Dálítil él suðaustan og austanlands en annars yfirleitt þurrt og bjart. Hiti frostmark en frost að 8 stigum á norður- og austurlandi. Kristín Hermannsdóttir ætlar að skoða þetta betur hér á eftir íþróttafréttir frá Einari Erni. Keppni hélt áfram á HM í alpagreinum og skíðaskotfimi í dag. Jóhannes Tingnes Bö vann sín 21. gullverðlaun á HM í skíðaskotfimi. Haukar fara með gott forskot í síðari leik sinn gegn Ormos Jerúsalem frá Slóveníu í Evrópubikarnum í handbolta. Fyrir leikurinn var á Ásvöllum í dag.
Arsenal minnkaði forskot Liverpool á toppi ensku úrvalsdeildarinnar í 4 stigum skeið hið minnsta í dag og verkefnið Allir með kynnti hjólastólakörfubolta fyrir landsmönnum í Kringlunni í dag. Markmið verkefnisins að auka þátttöku fatlaðra barna í íþróttum. Það var bara aðeins erfiðar en lítur út fyrir að vera. Íþróttir eftir andartak. Þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. 2 menn sem voru fluttir þungt haldnir á Landspítalann í síðustu viku eru taldir hafa innbyrt hættuleg efni sem virðast vera í umferð á svörtum markaði. Lögregla lýsir miklum áhyggjum. Forseti Úkraínu segir tímabært að Evrópuríki stofni fjölþjóðlegan her til að tryggja varnir álfunnar. Ekki sé lengur hægt að reiða sig á stuðning Bandaríkjamanna. Forsætisráðherra Íslands vill frekar styrkja NATO. Bankastjóri Arion telur að sameining við Íslandsbanka komi neytendum til góða. Hann bjartsýnn á að samkeppniseftirlitið heimili samrunan. Leðurblaka sem fannst í Reykjavík í síðasta mánuði var ekki sýkt af hundaæði, en leðurblökur eru oft smitberar hættulegustu sjúkdóma sem þekkjast. Rannsakað hvort hún hafi borið með sér aðrar veirur. Og flestir þekkja klappstýrur úr amerískum bíómyndum eða amerískum fótbolta, en þær finnast einnig í fimleikahúsi Fylkis, því þar æfa tæplega 30 klappstýrur í hverri viku. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. En við kveðjum að sinni, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Söngvakeppnin, seinni undankeppni. Bein útsending frá söngvakeppninni 2025 þar sem seinni 5 lögin eru flutt. Ástarsaga, Book of Love, rómantísk gammamynd frá 2022. Henry Cooper mislukkaður ungur breskur rithöfundur og skáldsagan hans hefur varla selst í heimalandinu. Þegar bókin slær óvænt í gegn í Mexíkó ákveður hann að ferðast þangað og fylgja velgengni hennar eftir. Sophie, dansk dramamynd frá 1992 í leikstjórn Líf Ullmann. Sophie býr í Kaupmannahöfn ásamt ástríkum foreldrum sínum. Fylgst með henni takast á við ólíkar áskoranir lífsins yfir tæplega 20 ára tímabil. 3 ungar starfskonur í grunnskóla í Reykjavík kvörtuðu til borgarinnar undan áreitni og kynferðislegri áreitni aðstoðarskólastjóra skólans. Svo endanum rífur hún kjólinn upp á mjöðum og athugar hvort ég sé í nærbuxum. Það vissi allir hvernig hún var að haga sér en enginn sagði neitt. Reykjavíkurborg staðfesti brotin í ítarlegu könnunarferli. En eftir það tók ekkert við gagnvart þolendunum. Ég fekk bara þú varst kynferðislega áreitt. Þetta þitt eintak af niðurstöðunum. Gangi vel. Ég hef margoft spurt mig af hverju og hvernig borgin